な。不行了呢。先生が来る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 。
Ilang beses ang mga beses? Babo yun, itang ka ba? Kala ko ang isang duwa na na. Itang, wala na yun. Hapon doon rin dito. Nandiyan na dyan. Saka ba ito rin yung samay na ano? Sinsin ba natin yung binatera mo sa kapila? Sinsin mo ba yung ano? Minsan doon kanina tumutulog. Minsan doon kanina tumutulog. Yun sa tita mo. Hindi na doon. Magkumana no? Thank you.
Sige mo na, baka may pet. Oo, oh, kaya na. Akanin ko yun, baka na. Wala ka mukha. Thank you.
Ayun. Hangi. Hangi. Mon. Ano ang wala? Mama. Ano kaya ngayon ko? Minsan, ano nawawala? Ano nawawala? Ano nawawala? Ano nawawala? Ha? Uy. Mamaya kaya natin. Mamaya kaya natin. Mamaya. Kanya ka naman yun. Patik,
Minsan. Thank you.
yun. Naman na. Nyan.
Ayman. Thank you.
Kailangan kami ni mama. Oo, diba? Alis kayo ni mama. Ano, hindi kayo alis? Bili ka ng uniform eh. Hindi ka ng uniform. Wala kang nabasakin. Ano ako muna? Anong base ka doon? Ano ka doon? Kala ng pera kay Loli. Saan kayo? Binigyan tayo eh. Sino ako? Binigyan ni Lola. Oo, kumasama kayo. Bigyan nga lang sa akin yung ano eh. Aking ka muna umuwi eh. Eh, alis naman kayo sa linggo eh. Alis kayo sa linggo. Ano kayo? Ha? Alis kayo sa linggo. Sabi mo na, pupunta daw kayo, magbibili daw kayo dito eh. Akala ko kasama ka kayo na mami. Sabi ko nga yan. Come, my boy, every time you come.
Kanina pa. Naya ako na lang yun eh. Mamaya ako may stop. Gagalin mo lang. Ano? Tamod ka talaga kay Kailan Miguel. Nakaka.